Ҫут ҫанталӑк министерствин юлашки сӑнавӗ Чӑваш Енре хир сыснисемпе пӑшисем тата хир качакисем нумайланнине кӑтартнӑ. Ҫак ӳсӗм егерьсемпе сунарҫӑсен ӗҫӗпе ҫыхӑннӑ. Тискер чӗрчунсем выҫӑпа аптӑраса хӑнӑхнӑ вӑрмансенчен куҫса ан кайччӑр тесе вӗсене яланах апат параҫҫӗ. Пӑрачкав вӑрманӗнчи хир сыснисемшӗн хӗллехи савӑнӑҫлӑ вӑхӑт. Кунти лару-тӑрӑва асӑрхаса тӑракан егерьсем вӗсем патне апатпа ҫитрӗҫ. Чӗрчунсен ҫулӗ ҫине миххи-миххипе урпа тӑкса тухрӗҫ. Ҫапла майпа сапаласа парсан ҫитӗннӗ сыснасемпе пӗрлех ҫурасем те лӑпкӑн апатланма пултараҫҫӗ. Хӗллехи вӑхӑтра эпир хир сыснисене апат паратпӑр, тырӑ паратпӑр. Ҫавӑн пирки вӗсем хӗлле чи йывӑр вӑхӑта чипер ирттерсе яма пултараҫҫӗ. Вӑрман хуҫалӑхӗнче хир сыснисене кашни эрнерех вӑтамран виҫӗ хут апатлантараҫҫӗ. Урпасӑр пуҫне сӗлӗ тата тулӑ параҫҫӗ. Ку тӑрӑхри чӗрчунсене хӗл каҫипе тӑрантармашкӑн 5 тонна ҫурӑ тыр-пул хатӗрленӗ. Пӑрачкав районӗнче тискер кайӑксене апатлантармалли ҫичӗ лаптӑк тунӑ. Республикӑра вӗсем пӗтӗмпе ҫӗр ытла. Апатлану вырӑнӗсене чӗрчунсем яланах каҫпа е ҫӗрле килеҫҫӗ. Вӗсем кунта миҫен пулнине йӗрсем тӑрӑх пӗлме пулать. Эпир халь пӑши йӗрӗсем ҫинче тӑратпӑр. Кунта каҫхине амипе икӗ пӑру апатланнӑ. Йывӑҫсене кунта ҫисе ҫӳренӗ. Пӑшисене мӑйракисем лайӑх ӳсме кальций те кирлӗ. Ҫавӑнпа та вӗсене валли кунта ятарласа тӑвар хурса параҫҫӗ. Пӑшисем ҫулталӑк хушшинче ҫак тӑвара килсе ҫулаҫҫӗ. Мӗншӗн тесен кашни чӗрчуна тӑвар кирлӗ. Урӑх ҫӗртре тӑвар тупма пултараймаҫҫӗ пӑшисем. Ҫавӑнпа та кунта яланах килсе тӑраҫҫӗ вӗсем. Ҫакӑн пек апатлану вырӑнӗсемпе юнашар вӑрманҫӑсем вӑрттӑн фото ӳкерекен камерӑсем ҫакаҫҫӗ. Вӗсем пӑшисен шутне асӑрхаса тӑма пулӑшаҫҫӗ. Ҫапла майпа сунар вӑхӑтӗнче мӗн чухлӗ чӗрчуна тытма юранине палӑртаҫҫӗ. Хӗлле кӑҫал ытла сивӗ маррине шута илсе егерьсем тискер кайӑксене ытлашши апат памаҫҫӗ. Ҫав вӑхӑтрах чӗрчунсем хӑнӑхнӑ вырӑна пӑрахса ан кайччӑр тесе тӑрӑшаҫҫӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин, Екатерина Храмкина, Семен Антонов.